بسم الله وبالله ومن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Rika utrende, ridjane dzunguo la hudjizungua, swa rikao ritukuza ye hafla yi, umonano hatru nanyi watrangazadji. Dzunguo la uzungua le daho lahatru linu rilio. Dzunguo la uzungua omdji wahatru wa Fumbuni mwawaswili hunu leo. Dzunguo la uzungua entsi ya Mbadjini, e Ngazidja ne masiwa yahatru. Ngariombao heze baraka za usiku wa leo, Mwenyezi Mungu yaone ntsi inu. Yainike mfaume udjo ilisa ila wendzayo. Yainike mfaume udjo inusa izimenyura. Yainike mfaume udjo ivaza isitirihe. Yainike mfaume udjo wana ne mvinyo, ne lebange, ne shivura, ne zina, no widzi, no unyanganyi, no udhwalimu, no ufasiki, no ujahiliya, ne zendrabo. Mfaume wa Mwenyezi Mungu mtru harimwa litsengo lahatru linu. Mfaume ikao udjo renge sharia sha Mwenyezi Mungu, yandi Kur'ani al-Karim, irume ntsi inu, ba ndo dalawo lahatru, si wandru wa Islamu. Apvo nge tsiono maswilaha he hawa kisiasa ivumao harimwa masiwa yahatru, nimpareni nyi watrangazadji. Nami ngamumshukurioni hau ikao mdjibu, hau radji. Watsushinda uraswili pvanu ngwaona ze udhuri zahao. Sha ngwao pvanu, apvo nge tsikahandza nirenge fursa inu nimbeshele marahaba, hama ngamfanyo hazi ya kidhwamana, ya kiwatwaniya, ukaya ngudjo urantsi zangu rwa mali zinu, mwambe ukaya we mdru ikao nge kinyume ne zinu, apvo karasudara mwishiliye. Sha mwelewe ukaya nyi watrangazadji, edhwamana yahanyu ndo utrangaza ezidjiriwo, rambire ndjema. Apvo nge ngi wadjibu rimshukuriyeni upande uwo. Apvo nge ngamina nukutwa ndraru, nda nne ndjwende na uzibuhuwa harimwa mkontsi wahatru. Nukutwa ndani uhusu omtru wa Shivani wa Abdallah Agwa na Safukia. Nukutwa ya pvili mngwa ipvendza, ndo mtru wa Shivani ngasina muda mwinyi, wa raisi mzamani Sambi no wananya. E nukutwa ya raru, ngamdjo kandza ndrongoze e mafanya siasa, hama ndami, roli hunu ndani, roli pvondze. E nukutwa ya nne, risala ndjo kandza nipveshe raisi wahatru, Assoumani Azali. Kwezi Saidi Rais, e Komori hauka tsi ndami, sha nde Komori jimlifu hao, waona usikitifu wa mtru wa Shivani, wa Abdallah Abdou Hassane, udjulihana hele dzina la Agwa. Ne mwanamshe wahatru, mwanamshe wahaho, mzadi Mkomori, uzayo, no lela, Sabukia. Ntsuamini kwandru wanu waona shiyengo shahaho nawe, Saidi Rais. Kwatsina. Sha ngwakozao nambi. Ngwazambao. Apvo nge tsi haki ya ukaya mndru hamba ndrongo zitsokiri. Hamba tsi djao. Ukaya ngwa mtru wa Shivani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wo nde yariumba, randiha ze mbingu. Harinika ruhusa, Saidi Rais, ya ukaya wandzo nani amini, yotsuhandza na tsini amini. Apvo nge Wakomori ngwasikitihao no udziro wahe ntsi, no ubavu dhwamana wahe ntsi yahaho kwezi Saidi Rais, ya ukaya heni mndru djwamba tsi djao, yatsopvulwa she itswa. Heni mndru djwamba tsi djao, yatsotwa Shivani. Heni mndru djwamba tsi djao, yatsodjuruhulwa. Heni mndru djwamba tsi djao, eka mndru hazi wa sirikali, yatsotolwa hazini. Wo tsi udhwamana. Izo tsi ndizo rakaulinda usoni mwa mfaume ulelo ntsi, hama nde ya Afrika wo, ntsi ya imani, na mparano, na molewano, na usaidiano. Apvo nge hele dzina laho Komori, haka o Komori ho ujimlifu hao. Wahutsahao. Ufunguwe Abdallah Agwa. Ufunguwe Sabukia. Neni mndru yafungwa pvo tsina haki. Hauka pvala leo mwamba ngena haki ya keshivani hauka rihitswa. Ewa. Mafura ngena haki Saidi Rais ya keshivani hauka rihitswa. Hata heni mndru yafanya dhambi la uka keshivani. Sha Abdallah Agwa harende. Sabukia harende. Wafungwa warende na kuwa bubura. Luka hari wamba kasukiri. Eka zika ukiri, wandru sudjwamba kasukiri, fatsu ze bo sukiri. Apvo nge tafadhwali Saidi Rais. Uriye Mwenyezi Mungu. Weshele mahala udjoka uredjei, udjoka uredjei sontsi. Ndo pvanu pvahale wa mau. We mndru yahurumishiha Abdallah Agwa, yakana radio yahahe, wakahenda pvo tasi, pvo mtsana, pvo djioni, pvo masihu, pvo ngo. Waka mwandzani wahe. Ukiri shetwani yahusubiya ukaya, basi, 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 Abdallah nge andiyo hawo. Abdallah ndiyo ka, andiyo hawo, sababu Abdallah nde mwana mama mwananyasi, udjo fungunu, udjo bandani hangu rihadisi, sababu kiya, wo nde mwananyasi, mwana mshe waho, udjo bandani pvanu rihadisi. Apvo nge eka wana mama fanya siasa. Kwatsu subuti warongoa wamba tsi djawo. Wakati kawo emana watsuka watashiba ndapvo Abdallah yakana ledjila. Sheka si Abdallah, udjuwa ka usankide mbapvu zamba hayini. Ndawo sha tsi ndami, hauka ngundjuwa ndo Said Rais. Kandja hama dzola mfu, mi kadji uhara hindrini. Said Rais. Uhara na hanu udzima. Mndru atsi mdrume namba hindru tsamba tsi swarifu. Hau mwanama, haniparo damu hahe, tsamba tsi djuhani mwana mshe wahahe, hau ni mdru shahe. Ndo uhara na hanu. Sha ngudjuwa Said Rais, wanama mlo pvanu kasikana wabaye hangu wayili, ye mdzima hafu ha mzinga, wangu hashima wa. Ye mdzima hafu ha upanga, yomba djuba fuma ndevu, haulwa wa zilima djuwa kati nkodo kwa wanisa le jeshi la mfaume Hashim Said Ali. Yapvo ngapvo bahati Said Rais uka mimi, Hashim Said Hassan, fubo hima, ntsina ufa nkunu djuwe kamgwa pvendze. Nyi watoto mlo pvanu nganyi watoto, kamtsudjuwa fasira yapvo. Sha ngamu Mwenyezi Mungu, ni fubo hima. Apvo nge ika wanama mafanya siasa mazuki wangu. Kwadja subuti warenga ze mamlaka zinu, ze mbawo za matangazo, wahambiye katsi djawo, meme hambiye katsi djawo, funguwa Abdallah. Funguwa Sabukiya, ba zo urisa, zo ududusa, zo nuka naye. Ye wanu warende. Wamba tsi djawo, wamba kasitsukiri, no savuzi tsi djawo kasitsukiri. Apvo nge tsika handze nukutwa yini buwe, nuhesheleze, uka Abdallah Agwa Said Raisi, mkauparana, mkahwishiliana, hausaidia hoka raisi nkado handani, hausaidia hoka raisi nkado pvili, zinde ziliwa. Pvanu Said Raisi kudjimka hurenda zema, kudjimru ya handza. Kuna la shetwani Said Raisi. Pvanu si wandru wadzima, embaye mdzima, ikoko mdzima. Pvanu pvahale wa maudu. Pvale ungawe. Maudu ngudjo lawo, ko hudja. Apvo nge tsika kutafadhwali Said Raisi, mwanama Said Raisi, ukaya, wamba mi mwananyaho, mi ukubali, sha ndo tsukaya, wotsu wamba he hanyo. Sha mimi tafauti yangu ni mafanya siasa, boka mi usubuti tsi ugabili tsi wambe zi sibuzi. Wala ngwa hurao. Sha wala ngwaona, sha tungeza hurao mafanya siasa. Hauka wadjuru he ntsi ya mandawe. Mi ntsi ya hatru ngabi, ngahafu soni muyo ndja ipwanke leo, ndja isheshea. Apvo ngamdjo djuwa uhima. Muhambiye zo nifikiriyo. Iko wanama mafanya siasa, kwatsu subuti hambiya, ngwaona sha tungeza. Hauka hena mdzima apvo ngauna daraja ndziro yahahe. Ngauna katiba ndziro lahahe. Djina mno kapva ngauna katiba ndziro lahahe nawe. Heni mdzima ndanyi hadjuru yentsi. Mi ngamsubuti nihumise, hime usoni mwa le tengo linu, nikentsi usoni mwa le tengo linu. Nihwambiye Said Raisi uka yentsi yahangu ra ndina zalwa kale undja idjuru. Ndja ipwanke leo. Ngami twayari nifa sababu ndiyo. Yapvo eni zidjo kiri ngamdjo zamba Said Raisi. Eni zidjo kiri ngamdjo zamba Said Raisi. Apvo nge tsika kutafadhwali. Ho unyanya waritsanganya. Waka heni saya, usomba kamili mwananyaho. Sha kutsuzonisa. Na mimi ngamzonisa, wakamuhambiyo ze sibuzi. Kwa ile fasila unyanya, no mdungano. Apvo nge tsidjo kutafadhwali. Wa mwidja no ujimlifu wa huwa Komori jimla. Wake kwa Komori ngwa udjana. Bahi apvo mi ngo shida na mfukare. Watambihao, watambihe zadjiri, wadjo kutafadhwali. Takolo na mifungo ndawe. Ngapvo sharia sha isho ndo ushendeso. Ngapvo mahakama, na yawo ndo wendeso, izo nde zisibuzi. Kuna udjo udzidzi hambe ka ngapvo mahakama, kapvatsi mahakama lo huru, hunu ntsi djuwa. Mahakama ndawe, le jeshi ndawe, sharia lo pia ndawe, kuzitrongo de munu zitsanganya. Ika ngwamze ndrongo ze nendo zibuhuwe, eni mndru akane haki yahe. Yo ndo nukutwa handani nakandza nitekeleze, wanama watrangazadji, ndo ukaya ridjomba, tsidjomba. Watru wa Shivani wafungulwa wahandisa, waya zingarwa juzi, au wani zingarwa juzi. Sabukiya na Abdallah Agwa, tsipara habari ya uzade, ukaya mwananyasi Sakani, afungulwa, ngamdjo unambe kazo kweli uzo ndrabo, sha tsambilwa zo pvanu tasi, nodjali kazo kweli. Nukta ya pvili, Said Rais. Ndo mtru wa Shivani, wahe mwananyaho, mwananyasi. Raisi Sambi. Usikitifu, thumma usikitifu, Said Rais. Hauka mwananyaho Sambi, kadja hupva mbe, kadja hupva mbuzi, kadja hupva shinga, kadja hupva daho. Sha hunika ufaume. Wauka utsindze, upvasuwe, utre mahangani, na ndzongwani, ufunge, ure udjo ka mwandza. Riya Mnyezi Mungu. Riya miadi wayirenga ni mwananyaho, baka zirendwa. Mndru kado rendwa ndjema, mndru kado patswa ndjema ya livambi. Lakini ukiri Said Rais, ulemengo uvune mhogo. Utsidiwaze ko mwaha 2006 wakati kupula shairi shinu Said Rais. Wende hune mwananyaho Sambi. Humfwariya, humtambitambi, humlentsa ila, humlentsa inu, mpaka mi nde mwananyaho Sambi, utsinitambishe. Tsidjo handza nibaki harumwa ntsi inu. Ntsike dje maraisi mandrwa djina. Wakopula zenzi, watru wa Shivani, hau wafungwa, hau watwahilani, hau watolwa. Tsidju. Pvahe wake mwananyaho Raisi Sambi, Mwenyezi Mungu hamnika mwa imani na irumbi. Hahushiliya, hastehi miadi yaringana nawe, kadja utahilana. Na ikana katiba ndziro, uhusu ujasusi, wa ubitize ntsi. Ne dhuluma wa ubitize ntsi. Hadjudjuwa ubwa mridjwa hutiye, sha hurantsi neze nafasi zahaho. Hautu stehi miadi. Hauka miadi no ndziro Saidi Raisi. Yidja juzi, mwaha 2013. Rika pvwadzima harimwa ze bwana zila. Ka Mwenyezi Mungu hakahandza Saidi Raisi, pvala tsidjuwa ka ngamhuru mtsi rumo ntsi. Sha Mwenyezi Mungu hafanya ka risundusiwa. Mwenyezi Mungu hapvuwa ye sirikali yakaya, wansundusa dami na mshawasha. Pvahe Mwenyezi Mungu hawasundusa, ka Mwenyezi Mungu tsoliba hunu. Zila kadja paro rende hapvo wana, harimwa ye Afrika yahatru, ka wandru wakana ufaume, wakana yezi na mapesa na majeshi, wangwa hari wapvolwa voti, wahibiwa voti, no wandru waka kinyume nao. Kabla piya Mwenyezi Mungu ronesa, ka ngutsongo liba hunu, ngiyadjo liba iyo. Apvo nge Saidi Raisi, udja uone mwananyaho Sambi. Ha ndziya zindji wazipvira ikao ketsina maana rizibuhuwe pvahali pvanu. Sha hudja humonesa, uka mi nde mwananyaho, na zentsi zinu tsina udjo kuziparisa, pvatsina msaada wahaho. Sambi, Mwenyezi Mungu hamdjaaliya harumwa imani kado ya pvili tsena. Hahushiliya. Idjuba haila, haireme djuwa, haireme mvua. Hahusaidiya. Hukaya ikale nga uraisi mara pvili, ondo handza Mwenyezi Mungu. Sha Mwenyezi Mungu tiya ngu. Sambi pvo yakubali izo yambilwa. Izo mwambiya tsena. Izo mwahadisi. Hahimi. Hahushangiriya. Hafanyi nizo fanya hata Mwenyezi Mungu huwaswilisha raisi wa ntsi. Yapvo watsuka humlipva ndjema, utsimlipve mbi baka zirengwa. Mwananyaho Sambi, mtashibana sina mahamira. Katsudjuwa litso, katsudjuwa lihe, katsuona mdrumshe, katsuona wana, katsuona djamaa. Ze ndrongo zahe zisamiziha mandeni. Ziha. Nge mwade nguzidjuwa. Ikabla dhima safiri. Kutsumbuliya safiri. Wasi ubinadamu. Wasi madame Saidi Raisi hauwa fikiri ndro. Utsikirishe twana husubiya. Kunatse mwananyaho hata hafiyo shivani hula. Lakuna uparole la kunderu. Eka Sambi hafiyo shivani hula Saidi Raisi. Kodo handa ha Mwenyezi Mungu, she jukumu ndawe. Mndru yapatsa ndjema, katsulinda liwambi. Pvo utso ushinda wamlipva ndjema. Tsimlipveni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yarandiha ze mbingu rizionao Saidi Raisi. Yapvo wakati mhutadjifu wa mndru tsuka yontsi. No hatsorenga mtrume, mwandzani wahe, mahomi yo helimu, hamzingara, mba fahamu, harumwa surati Wadduha. Fahamu ya Muhammad. Ba uka masikini, tsi utajirisa, uka mdjinga, tsi usomesa, wendo ulawa, tsi uhifadhi. Maudu siku ya kiyama, heni ba hindru utsahao tayari usoni mwami. Apvo nge ya Muhammad, utsidiwaze masikini hama ndawe, utsidiwaze mnati hama ndawe. Ze ndjema, na hurenda. Na hwambiya ka maudu siku ya kiyama, heni mba ndrongo djuka huitsaha tayari. Apvo nge o utukufu ya Muhammad. Ne mahaba wana hufanya Muhammad. Ne ze nyandzo izo, ndo zidjuwa, ndo zishukuriya, ndo zamba hadisi. Wo Mwenyezi Mungu, yaka utsibuliya mtrume harumwa surati Wadduha, na wo nde mwandzani wahe. Efatuze si wanadamu. Apvo nge Saidi Raisi. Saidi Raisi, Docteur Fadhwali. Dje namna ka wandru wendji wa hutafadhwali. Raisa waswili Mwenyezi Mungu, rasilo damu mdjo ka kumwaswili. Ridjo hutafadhwali. Ufikiri ndro. Ye mwananyaho ya hurende zema. Utsikiri shetwani husubiya, baba nuka, kayiri mndru ule uha mvinyo na bange, na mndru ale wa ufaume, utsikiri ufaume uhuleze. Yeshele maudu yahaho. Yeshele maredjeyi yahaho. Apvo nge tsidjo hutafadhwali Saidi Raisi. Weshele mwananyaho mahala aliyo. Yeshele miadi warenga nayi Saidi Raisi. Tafadhwali, tafadhwali ufunge mwananyaho. Ba tsi haki, tsi ndjema zifanyao. We mndru yahandza hurenda zema, zintsi nde zilipvwa. Hanu mana wandru wambo kanga uwape usaidi raisi, ndo tsoke roho ulo ni yenu kapvatsi mndru yaparo yona na Mkomori, kapvatsi raisi Mkomori yaparo dja pvanu yarenda mwananya hama ndezi. Tsi muzirenda, au kasi paro yenu. Ndo mana Wakomori walo na usiu na usaidi raisi. Unu mwendo, zinu twabiya, unu mdjibaliyo, zinu zitrendwa, sha kapvatsi mndru huyangu saidi raisi. Unu ntsi kao rilelwa ni mbaye mdzima, koko mdzima, mbaba mdzadze mdzima. Apvo nkena ukiri wandru waengane warende nayi helini. Kazidja paro rendeha. Ka mndru warenda mndru ndjema, ukeziliwa yapvo mndru djoni, ureme ubaye helini hata, umbaye mfiya, kikali uka mfiya hata yafe. Ehe, yapvo faida hini. Rahandza kudjandza ngudjo hufa. Apvo randzi kadja mndru, etsikeri ka, ure bismillah kusoma mwananyaho. Wakomori wadjo kuswamihi tsena. Hauka eni mndru aswamihi mwananya, Mwenyezi Mungu hamswamihi pvanu. Apvo nge yo nde nukutwa ya pvili nakandza nibuhuwe. Ukaya tafadhwali Saidi Raisi. Be Komori ngauna utungu. Pvanu Sambi wanu wamwandzao, he adabu yahe ne mastehi yahe, akaya udjo urongoza Wakomori. Pvanu wamwandzao, haukaya udjo utuliza Wakomori ze roho. Ngena makosa yahahe, mndru ngena makosa yahahe. Sha pvanu mwanadamu kandziwa bure Said Rais. Mwanadamu kaengwa bure Said Rais. Apvo nge ho usilamu hatru, ho unyanya wahatru, tsidjo hutafadhwali Said Rais. Wamwidjano udjimlifu ha Komori kamili. Watambiha weza hundra mfaume yakauriruma, yakaurandza, yakauristehi. Tsidjo hutafadhwali Said Rais. Ufungwe mwananyaho, ba zinu zenu kuzifanya ukazirendo, ukadja paro ziona na rais Mkomori, yarenda mwananya, rais ya manda ize no Mfirdausi. Pvo utso ushinda walipva zindjema zahahe ya hurenda. Apvo nge utsimrende nayi, ba kazirendwa, kazirendwa harumwa ye adabu yahatru, mastehi yahatru, kwadjwamba usilamu hatru. Yo nde nukta ya pvili nakandza nibuhuwe harumwa mkontsi wa tumu. Nukta ya raru. Tsikahandza nirongoze ye mafanya siasa hama ndami, rwali hunu ndani, rwali pvondze. Nimwambieni ka omri unu ngari ushelao, na ngushelehao. Kodjo udangu, katsudjuwa leo katsudjuwa mau. Apvo ngena mtafadhwali, ba kena utiri, mketsi mondani hanyu. Mwandze mvule ze faida za hezi mwakaniyo, pvatsila kamtambi. Kena ukiri ze ndrongo izo, na mdjuhe, rike pvwadzima. Heni mndru ngena mdji wahahe, hena mndru ngena lebila hahe, inde ntsi yahatru. Mwananyasi, rais Azali kadjadjo shinda. Hata katsina mburana. Sha uhara wahatru, si mafanya siasa, ani ndani ya kwa ibo mndru uhara, si mwa. Mndru sudjo uhara hindri na kabila. Ndani mafanya siasa, uhara wahanyu. Omtso usubuti mwagabiliye mwananyanyi, mwananyasi. Heze nguruloni izo harumwa midji harumwa mababu yahatru. Izo ndeza mtsazu. Ani ndo uhara wahanyu mafanya siasa. Apvo nge, entsi wasuli daraja kangu yo pvili lidju. Mwananyasi Said Rais kana kusa pvontsi hahanyu heli inu. Yusa pvontsi hazitrendwa. Ezi trendwa pvontsi. Karitsina swila za urumia. Ngasina zengu zahatru. Na pvo zengu ya umandamano. Mandamano madzima. Radjo yafanya. Yapvo rahandza, rakadjandza ngwendo zahe. Katsina jeshi la urifuma sontsi pia. Katsina shiva sha urifuma sontsi pia. Mwananyasi Said Rais Assoumani Azali kadjadjo renga dakika ndzima shinda himi harumwa mandamano. Ngarimdjuwa nguridjuwa. Sha, wo ufenya mlo nuwo bo mafanya siasa. Wo urombe mlo nuwo siasa. Wo umavudhwamana mlo nuwo, wo utsindru mlo nuwo, ndo mkaze nguzi. Sha kadjadjo fanya dakika harumwa shiri shinu, eka riyelewana, riyelewa uka kozidjo urihundra iso tsi ndizo Mwenyezi Mungu yarumbia. Apvo ngena tafadhwali, na mtafadhwali mdru uhara mlo nuwo, watsike ndrabo, watsike unafiki. Wanama wafanya siasa, pvanu ntsi, yo wasuli daraja ikao, yo handza yo wana mawatwaniya wahayo. Wana ikao ngwadjo urumia ze nvu Mwenyezi Mungu yawanika. Wana ikao ngwadjo urumia ze mali Mwenyezi Mungu yawanika. Na usubuti Mwenyezi Mungu ili waone ntsi. Apvo nge, o wana, wadjo ure bismillah. Wagabiliye mwananya woyo mwe ntsi inu. Ha mandamano. Hauka ngarambao mandamano, hauka iyo nde silaha ya unafasia. Mandamano ya dakika ndzima, eka riyelewana. Ngamdjo hurao, raye ne ntsi yahe, le jeshi lila wala ndo wananyasi, heni mndru ngena nduza halala. Wana urifuma. Haweka wafuma, udjo fuma hundru 10, 20, shenzi ngendo zalo. Apvo nge tsikandza nimpareni, ni mafanya siasa, kana mretso uhara mlo nuwo. Nyi umlo manga na mrohe manga mdjizanyu. Mtsishindwa ni Navalny, ula mdru kangu wana na Putin. Na kapvatsi mfaume wa itiso, apewa ma Putin. Noli bwana ola Navalny, Putin yamdise sumu, yenda German, harumwa entsi ya mdachi, wamravise sumu ila, haredjei Rusi djana, ambeza mbwa djonu honda kwa ntsi dju hamu. Assoumani Azali katsina she itiso sha Putin, hauka kadja paro kanisho. Sha sisi, nyinyi mafanya siasa, hauka ngamdjitowo, hauka uhara mlo nuwo, mimi ntsi nuwo. Mwananyasi Assoumani Azali katsina she itiso sha Vladimir Putin. Na ika dja paro kanisho. Sha si nyinyi uhara wahanyu ndo mnika. Apvo nge mtsike Ulaya, ukaya ntsi ngedjo djidangusa na mlawe Ulaya, mtafadhwali, mbuliye, e mashababi, mawatwaniya ikao, maesha hao nga Ulaya, ndo wahimise mandamano. Sha kena ukiri, mbaki Ulaya mafesa, ngamrendao, nganyando hindri niyo. Na mdjezanyu pvanu. Na mpashe ze ndrege mdjezanyu. Kamna urindwa ndrongo. Haweke itso kamfungwa, ngamdjo ufungwa dja wafungwa. Yo nde ntsi yahatru. Yapvo mfu mashahidi. Eka itso kamrelwa hitswa, ngamdjo urelwa hitswa, dja warelwa hitswa, ntsi yapvo mfu mashahidi. Eka mdjuruhulwa, yapvo mdjuruhulwa, dja wandru wadjuruhulwa. Mazahidi we ntsi yahatru. Sha kena ukiri mbaki Ulaya, ngamrendao dje Ulaya. Yapvo mashababi, wahimise mandamano yanu Ulaya, ngwaona haki. Wambe kana mredjeye masiwani. Haukaya mwebaki Ulaya ngamwapvauze nvu. Pvanu mandamano lula ngapvauze nvu, hapvo ikao nyi mafanya siasa mbaki iho. Sha eka mdjazanyu pvanu, rihimise mbwana yanu. Mandamano siku ndzima ngerohorao. Yentsi inu, twaishangiriya. Kwa watsi washangiriya. Yentsi yo uhima hama pvesi kayatsi. Yentsi yo uhima zitswa za midji kazitsi. Inu yentsi yatsohima ho uhara wahatru. Mzabona. Yentsi yahe mwananyasi raisi Assoumani Azali ihimi ho uhara ha no ufenya wahatru. Apvo nge amumparoni. Mtafadhwali, mrohe Farantsa digohe. Iyo ngamtsaho hindri, iyo tsi ndo muhanyu. Namdjizani. Mi ngami pvanu sina maha mine wa nusu. Ngamwano ne mvulana oyi. Ngamfanyo zo Mwenyezi Mungu anidjaaliya nifanye. Ndjaba hena usiku ngamwonao. Ngamwandzishiyo. Harimwa zimbawa za mashujaa za nyumeni. Ngamuhimo, harimwa mabangwe, harimwa midji, harimwa mabavu. Nirongowa, nimrongoza. Ntsumdesha, mrongoza kimnyanya. Wakaye mwanama, mwananyasi. Ngamumnaswihi. Kahewe, na la shetwani, ishile leo, ishile maudu. Sheka idja ya ukarimise mandamano, ngarudjo kuyafanya, si ngarudjo kuyatrendeya. Kena mdje bayo ndeheli. Izo mbode zile ndehao. Kena ukiri mke Ulaya mda gusenzi, lokomo. Inu kartsutsa ha, wandru dju idangusa ndasi wasi maranya. Mandamano madzima. Ya dakika 2. Nezike ndo zayo. Ngandzo kwezi. Mwananyasi kufanya usiasa, rentso uhara. Na mtafadhwali ze mali mlo nizo, mwazihundra hasibabu, lentsa wa mwingi ha Komori, baka mrumishe Komori inu. Mdjerike wadzima, mlamwe midji hanyu, mrenge magari, mpihe, mlise, mnuse, ridjo ndziani, re bismillah, bezi kana ukihima dakika ndzima. Mndru bahati, mndru shwabaha. Mndru mwentsi inu maha na maha, mtadjiri hamna fisi, hasibabu wa Komori, heze mali zo mkodi zo hatandi. Na mzitowe mzirudishe Komori, ba Mwenyezi Mungu mswamihini, wa Komori ngudjo mswamihini. Eni mndru udjo lamwa Komori inu, haiwaniliya, Mwenyezi Mungu hamvukisha. Bahi wa Komori ngudjo mrehemu, na Mwenyezi Mungu mrehemu. Sha kena ukiri mkane mali mzitsatsaze yapvo. Na wa Komori ngwatambiha, usile tambiha. Apvo nge, yo nde nukutwa ya raru nakahandza, nilamwe nimpareni mafanya siasa kana mrohe. Pvondze mliyo mdjezani pvanu, djerike pvatsini. Haya, nyi wa mafanya siasa mlo hunu ndani, na mrohe madjumani mliyo. Kamna mrohe ndrongo, awe kamrohe ndrongo, kamdjo rohe ndrongo, djo rohe ndrongo, na mrohe, bakina ukiri. Mtso mundani hanyu, hari muhundre yentsi. Mitsami, tsitwa shivani, tsifungwa zifungo, kari ntsirohe Fumbuni. Sha ike tsumruhusu nike kana bezo nifikiriyo. Tsimparani watrangazadji, he hawandziro iliyo. Ndjeni moniseni zifikira zangu. Ani bwana ndeheli inu, watwani ndeheli inu, subuti ndeheli inu. Nde ntsi hangu. Eka tsifu hasibabu nde ntsi hangu, kapvatsi tabu, apvo tsifu shahidi. Ha? Eka tsirelwa hitswa hasibabu nde ntsi hangu, tsifu shahidi. Eka tsidjiruhulwa, eka tsifungwa. Ha? Mndru mfanya siasa ngundrwa hundru ndrongo nda. Yahulwawa, yafungwa, yafumwa. Eka Mwenyezi Mungu mbaba hati yafuzu, heze fikira yalo nizo. Apvo nge ha mwiso. Tsikahandza Said Rais, ho mnyanya waritsanganya. Oka montsi mbili osulomba kami mwananyo tsikubali wo mnyanya, sho mnyanya unu ngandzo ukane sabuzi. Oka mimi ze sabuzi zangu ngamzo nizo, ndeze fikira, ndeze ndazi, ndo huna swihi, apvo nge uone, ezo le maswilaha nawo. Ufanye, uishiye, kwa kuishiye. Sha, tsikandza nuhesheleze ze ndrongo uzidjuwao, haukaya, etarehi ya Komori. Baika kutsushinda wayistehi, sha nguyidjuwa. Emila ya Komori, baika kutsushinda wayistehi, sha nguyidjuwa. E adabu ya Komori, baika kutsushinda wayistehi, sha nguyidjuwa. Apvo nge, entsi yahatru inu ya Komori, inu itsoka utsengwa, hau itsengwa, pvamwedja ne Mbadjini. Yo nde maana Mngazidja, hau Mwenyezi Mungu yafanya ukaya, Mbadjini, wende mdzadze wahe Ngazidja. Apvo nge ne masiwa. Etarehi yonesa ukaya hena mfaume wahe ntsi inu, hau mndru ulo na dhwamana harumwa entsi inu, yahundra mwananya Mbadjini, yamnika naswiha, yatsuishiliya, ani fikira, ndazi, yatsuishiliya, yatsoka djaliya hahe. Ngamdjo enda na uhonesa Said Rais, mifano miraru hundra mine, ya nyaswiya, zanikwa wafaume na madhwamana wakana entsi inu, watsuzishiya zaka djaliya hawo. Ngamdjo andisa ha mwenda mbepvoni wahatru Ngozali. Said Rais, we mashishiyo ushendo kiswa iyo, iyo kiswa sihuzi. Ali Swalihi hufanya mapinduzi yahahe, hayafanya pvamwedja na mwananyasi mze wahatru ambwa Swaduru ho Sungusa. Ba wakati Ali Swalihi pvahe yakandza apvindusiwa no wazee wahatru, yawaparisa. Hali Swaduru shawiri, wamba ke he mwanama Swaduru ngufikiri dje no wananyasi wanu. Swaduru hadjibu Mngozali wamba kana rahatsi. Pvahe Mungu Azali yamba ka entsi ngedjo uradandzi. Pvahe Badar Rahati. Kadja mwishiliya. Bahi Swadru, inambiya hadisi, yaka Swadru mze wangu, mwandzani wangu, ikama kati yaka mnunu, yaka uone, kadja fungulisi tsuka pvatini. Mbaka bwasha mwambiyo hadisi. Yaka itsuka Mwenyezi Mungu hauwaswilisha, harumwa dhwamana, mdru kaduka na irumbi. Samba kalabeka, amba ewa mdru kaduka na irumbi. Samba buhu wa banja elewa. Mbaka ewa. Wakati aliswali yakandza vidusi wanu wazee wahaho ya wazingara, hanilishawiri. Bagu tsi mnika lishawiri, kadja nishiliya. Ba wakati aliswalihi yakenda rilwa hitswa, mwanangu wa shimu, ye mauti haidiwaza. Ye mdru wa mwisheleya ndami Swadru, hele suala anuzisa, le jawabu nakana mnika. Uka, eka aliswali yakanishiliya, harengwa wazee waho wala piya wakandza wamdangusiya wapvozitswa. Yapvo Mfarantsa djufanya mapinduzi yarenge ntsi ya ini kendo. Kadja djufanya kwa wentsi kidja djukana mdru, ketsina mdru, hadjubuliya aliswali yaendelea, apvo nge wake harumwa mgombano hawo. Apvo nge, eka Mwenyezi Mungu huwaswilisha, harumwa entsi mdru so huzimwa ina mzimu huru uhunua. Hauka ini mdru atsu lazima rumilwa imani, eka rumilwa imani. Hau sikitifu, aliswali kadja ishiya, ina suya Swadru, zimnasa. Wo wasuya wa handani mwanama Said Rais Assoumani Azali, wa mdru Mbadjini ya unika. Rais yaka urume ntsi. Ina suya ya pvili. Marehemu Ahmed Abdallah. Yo hadisi udjuwa wa mwanama Said Rais. Ahmed Abdallah wakati ya djamana na marehemu mze wahatru Msidi Hassan. Alikana mze wahatru mdjini mwambo Madahali Ndazi. Hamwambiya Ahmed Abdallah. Ndo muhashifu ina ya shida bo minane na ntsanu. Hamwambiya Ahmed Abdallah uka ufanya nayi kumana na Sidi Hassan. Ila de nkandu uvaliya urazida. Pvahe marehemu Ahmed Abdallah hamdjibu buka, ndjamana naye nda djitowa sirikalini. Baba kasabuzi hadjitowa sha shartu. Kwedo watsahe mwana hawo ola, bala de dalaula haho, dalaula he masibani. Hau sikitifu, marehemu Ahmed Abdallah. Una mlaze mwema, kadja ishiliya mze wahahe. Tsi Madahali Ndazi. Kakudjapvira wakati mwindji. Arelwa hitswa. Kiswa ya raru. Yahusu mdru Mbadjini. Na mfaume urume ntsi. Ramdjodjuwa humuzisa ba ngena mmonge yapvo mze wahatru, makamu raisi, Idi Nadhwama. Wakati Sambi yakaupvule ndzini. Yainike Ikililu. Halishawiri Nadhwama. Pvahe Idi Nadhwama ndo kaya utsizifanye. Mdru kadorenga entsi, wainika mdru masikini, tsi baitse na mdru wa dingoni. Ba mdru djitswa. Ndini, ba mdru kadorenga entsi, wainika mdru masikini, tsi baitse na mdru wa dingoni. Utsidiwaze ka, le baraza la mawaziri litsanganyiha, kadja paro subuta djuse matso, hau sha hitswa yarangaliya, utsizifanye. Hau sikitifu. Président Sambi ngena mmonge yapvo. Haredjeyi wananya wa Msamu, Ahmed Djafari na Dusara. Henda wambi fikira ila, baka. Utsishile Nadhwama. Kayiri umnike, Ikililu bali la daba. Ngardo shinda doli rumiya. Apvahe Ikililu amba kayewa, mi daba, sha mi udjo unwa ubu. Ngamuna umu isuze ngwe mahala za waswili. Ani yo kiswa ya raru, ya mdru Mbadjini, yani kawasuya, mfaume urume. Basi pvanu kwezi. Ngamdjo wambeza hangu, na wanama wayili. Ngasina takriban maha 21. Wo maha 22. Hakabla ndo mwaha 1999. 1999. Wakati Rais Assoumani Azali yafanya mapinduzi yahahe. Hende harenge mwananya Mfumbuni, Colonel Rocher. Hamhantsi raisi wahe shikao sha daula. Nambwa Conseil d'État wakati uwo. Yapvo baanda ya Assoumani Azali, Rocher. Wakati ula, le baraza la mawakala, hunu Palais du Peuple, waka jumba la hazi la Colonel Rocher. Rocher, mdjomba hangu, hunu mdjini, udjo kamdru afubu, udjo hadisi ndrongo zindji, hausubuti. Tsimdjilaho, dahoni hazi haya, samba ka. Kwa mdjozi ka udja mfereshe, sha, ngono dje ka, fa kwenzi, ino rumba, biki Mbadjini. Amba ni fa kwenzi. Baada kusema na nyola, baba no Mbadjini, kwa chukule nda ufaume. Nje kawe kawe na hashima mdjufumo, hili. Rodo ya miyangu za, robi wa udja mtadjali ni ba. Waswiya, au kamzambo wakaze ngosa zipviri. Apvo ngasina maha 21. Tsimwambiya, mdjuwa Musa Rocher. Tsi ndo biro hatsi mwamba ka kayiri, use mwananyaho renge mbapvi, kiswa Mbadjini rume, beka Mbadjini wazingara, wazingara djo henda, au kamdzadze kangu piho, wana piya utso hula, pvanu mana pvwalo ndzaya, ndo tsuka upiho mbaba na mdjomba, na mdjomba hana ya mba, wana utso mba. Mbaba hana ya mba, wana utso mba. Sha mdzadze kangu piho, wana piya utso hula. Baiki ngapvo mwana tsola, iko tsudjo kaya mdzadze, akabali hatwari ya mdzadze, yo djo uza wana 10. Shitsu pvapva sata, pvahare mwendze shonga, ule ndo la kumtini ye shindji kangu pvahu. Aho ngero she, kadjani shindiya. Juzi unambe ka tsi pvi ha retraite, sababu ha retraite udjibe. Haya. Wo mndru kada one mwananyaho mwapasha mvio ndzima. Wenda Maroko. Mwafanya maha 5, mwapasha mvio ndzima wadjaza. Mwadja mwazingara daraja ndzima ya ujeshi. Mlume akwelele waili. Ukale ungu hambe ukaenda vuma mi pvangu nikentsi ndo fanya hazi. Ukala. Ngoshelezo na hambe, akuna ntsi bashi mkola ungu sema, udjabe ho retraite kudjibe ya bukulu ili roshi. Yo kiswa yani ya mndru Mbadjini, ya, nikawasu ya mndru dhwamana, wantsi. Kiswa ya tsanu. Yo indjiri ya damine mwanama General Salim. Ngena mungu yawo nge pare ya kumuzisa. General Salim wakati alo mhuu wa kijeshi, ye mwanama mwandzani wangu. Yapvo zi hadisi wandzambo, zike ushahidi wa haho, mwanama Said Rais Assoumani Azali, na amini wa Komori shele maudu. Balongo zilo na ushahidi. General Salim hadja na baka bwashi, wende mwanama mwandzani wangu, ngami harumwa tabu na, ngami harumwa mwavu mwili wanu wahangu. Na Sambi. Sababu Sali, yangu nambiyo hadisi ya linu, yangu nambiyo hadisi ya ukaya ritange shawiri. General Salim wanyi baba kamwambiyo hadisi ya ukaya ritange shawiri. Namba yo marahaba. Apvo izo ndjo hambiya mwanama General Salim, mimi, ho hayati wahangu, ndjaparo na mhuu wa jeshi, ulo na jeshi na mizinga na amri, ya dowana ha stilo, ha kalamu, kairenga kartasi ya ndziha, kantswelewana ni raisi ha roriye sharia. Katila sabuzi, waka umavumulio no mdziro, baina Sambi na General Salim, wale wakati wala masroda wale biwa hadja, wale wakati Sambi ya badile sharia ya ndjeza mwaha, harumwa maha 4, ya hawe kanziyo. Halafu General Salim, tsimwambe kamizi ndja parisiyo. Ehe, halafu mbaka ya worifanyi, tama ewa. Zeno nguzo nyangu. Wa mwali wa, watsawe haki hao. Kwatsudjibiwa wendjezwa mwaha. Wakati kao, enzi raba maha 4. Kairi, ulo na jeshi na mizinga, use Rais Sambi, urenge ze mamlaka, urese ze voti Wandzuwani, wa mwali hunde haki hao. Salim ngena mmo. General Salim Kabwashi, pvanu mwanajeshi wana ndrongo mbili. Ndrongo ya handa yashangiriye amani, wakati wa amani. Ndrongo ya pvili yashangiriye nkole, wakati wa nkole. Apvo nge ntsina usubuti, pvanu wa mandizo. Kuna usubuti, ntsina usubuti, pvanu wa mandizo, kayutsi dhwamana, kandofanya siasa. Sababu ngapvo fikira ya pvili. Fikira ya pvili ndayi. Sababu ewa. Mimi ngamfanyo siasa. General Salim. Apvo nge kairi, use Sambi, urenge nzi mnike, mi mwananyaho nifanye siasa. Kakuna usubuti uzingare wewe. Pvanu ndjo kadjo kanywa fubu na jifumo helinu. Ni use Sambi ndenge nzi mnike. Ukamba ningara nhambi fikira. E Salim, eka kudjafanya fikira ndzima. Harumwa ze fikira mbili nhambiya. Udjo djitswa. Salim tsola ngi harumwa madjitswa hata leo. Haka mtso pvanu tsifanye, pvanu tsifanye, tsifanye. Apvo nge Said Rais. Ngamhuniko waswiya wahangu, kinamna nanika wanama ze nyaswiya, na zinika Roshi, na zinika General Salim, walo harumwa madjitso hata leo. Na wasaya waniko harumwa, waniko ze nyaswiya izo, watizulumia, waswili Mwenyezi Mungu walo hakini leo. Apvo nge tsikadja nimwambiye mwanama Said Rais, kaya entsi inu ihundrana na maraisi wendji. Sha kapvatsi raisi yaparo hundra ne shiyengo ulo ni shosho mwa Komori. Ali Swalihi Sabuzi Said Rais hakawuyengwa. Sha hakawuyengwa ni nusu ya himara ina. Hakawuyengwa no ndo hazi ya uhazi ntasbihi ne maile hao. Sha ushababi wa midji wakauhimili ya wentsi ya nisiha. Ewa. Ya ntsi kanyi. Sha wewe mwanama Said Rais, ngudjuwa kutswambilwa. Udjo kata likafu ngali manu nawe Said Rais. Ye miri nge manu nawe, ye mani Said Rais. Kudjadjo pashiya bus, hau taxi, hau ke bangweni, hau ke ndziyani, hau ke mdjini, hunde mndru akulongo wengo. Na pvo tsuka wanu ngwahuyengao, surwaya, hawe mahala wopu. Wanu ngwayengo twabiya, wanu ngwayengo mirongo, wanu ngwayengo mwendo. Mkomori, hususwa Mngazidja, udjo kwambiya ka, renge mapesa hunde zanu tsi ntawali. Renge mba indru hau tsini pvenu tsi ntawali. Apvo nge Said Rais, mi ndrongo hau ketsina shingo, ketsina putu, ketsina bidwi. Emirongo ya utekeleza uhanyo hangi wa mafumu, ngarungao, ze roho za Wakomoro. Mirongo ngiyo emavazi katsilolana ne mila yahatru. Hata paro rais wa daula msipite pva shati la pati, na mna gora dja rasi mandraba, himili Wakomori warongoza. Zinu izo ngazitambisha Wakomori. Emila yaho Wakomori huiri pvontsi. Ye adabu yaho Wakomori huiri pvontsi. Apvo nge kazidjapvira Said Rais. Kazidjapvira. Eka mndru hafu ndo zapvira. Apvo nge tsi ndo tafadhwali Said Rais. Ubadili mwendo. Ubadili fikira. Utsahe Wakomori swamaha ba Wakomori ngwaona usimu. Hauka uheya harimwa ezi fuba zahao, ukaze magungunu yahao. Warema pvanu. Komori katsudjo uramfi. Hauka pvanu eka leo Komori ngiyo na madji, ngiyo na mwenje, ngiyo na ndziya, wanu ngwalao, wanu ngwonao. Zinu ngazendao. Ani wandru wadjo baki ezi ngiyo mbi. Sha kena ukiri, zinu ngozifungihe piya. Wandru watru mlidjoni wa baba. Hari mndru atsambe tsi djana. Tafadhwali Said Rais. Ngamhurongozo kimnanya. Ngamhurongozo kiislamu. Unale shitwani baba nzevu zinu zikana wangu. Saddam Hussein harumwa ufaume wa maha 38, hata ndzi, kedjaka usubuti ya mkantsi, wono mwiso hahe. Handja huzinu djalanda haka utolwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mndru akana jeshi la kweli, na soroda wadjipanga. Wono za muhundra. Wono za hundra Kadhafi, ula mzinga yakanua yakahurumia, duo yapvolwao, yarumilwao, yarolwa hitswa Said Rais. Hata emifano djo wendjeza, izo rigombao kheri, usoni mwa ntsi yahatru, usoni mwao. Sha eka kutsuharuishiya, apvo ze pvira zipviri. Hauka kairi mndru ulewe ha mvinyo na bange, hauka pvanu le mvinyo lani le bange, wahasindano mndru ako uremo wa. Sha eka mndru alewe ha ufaume, ala mndru kaishe kaona. Apvo nge tafadhwali ulevi ulo no hitswa na ufaume. Uyelewe kapvwaka wendji, wapvira harumwa ufaume. Uhama kwadjo paro kaya. Esheleya ye maudu yahao Said Rais. Esheleya ye mdrumshe. Esheleya wana. Esheleya mdji wa Mtsudje. Esheleya hambu wa puha. Baba ni mfasira ka wandru wa kimaisilamu wado eshelezana. Kapvatsi mndru huyengo. Eka utsubadili mwendo, ubadili twabiya, ubadili mavazi, ubadili ndrongo tse zila. Utsudjo redjeyi mahabani. Kapvatsi mndru huyengo. Sha ngariyengo twabiya, ngariyengo mwendo. Ya dhuhuri tsiyo, apvo nge hezi baraka hezi swala dhuhuri, ngariombao kheri harimwa masiwa yahatru. Wassalamu alaikum, mdjo kundjia harimwa masuala yahanyu. Sha namlinde adhana yihise. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله. Apvo pvasa kwezi udjo djuwa harumwa masuala, sha narisana rike wafunge wakati ne mahala pvo handza mdru djayi kwezi. Naam, Adil Said Ali Ortega Live, amina masuala mararu, handani ndo upande wa Abdallah Agwa na Sabikia. Utsaha uka ye raisi wa daula watowe, ama hata mpaka na pvakwadja judjewa. Sha ngwa hutuhumlwa uka wandza wafanye ndrongo ikao zatsu ladhimu. Eka kwadja tolwa uliho Hashimu wa Said Hassan, ngufikiri ufanye ndrongo yinu. Ndo suala la mwando. Suala la pvili, raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ngutuhumlwa na mali ikao yatuhumlwa uka yaranganya harumwa stabilité économique. Ama hata mpaka ndapvaha mjarada unu rakodja waswili. Uliho ndawe, ngapvo wandru wendji ikao ngwao harumwa e liste inu, ama nyi wandru mlo kinyume ne ezi, nyi wandru wa opposition, mwe ntsi mbili ngamtsungu amba Sambi, na ngapvo Ikililu, ngapvo Mohamed Ali Swalihi, ngapvo Nurdin Burhani, ngapvo Mohamed Bakar Dossar, ngapvo liste ya wanadamu wendji walo kinyume ne ezi, ikao wandru wao leo ngwao harumwa surveillance, résidence surveillée, ngapvo wandru ikao kwatsudja udéplacer, ama mtsudji basé harumwa raisi Sambi. Ebo wandru wadjina wala mwatwafidia. Ndo suala la raru, La pvili. Suala la pvili, lone la pvili, la raru, le suala lahangu, ndo upande wahusu ye coronavirus, ikao ndo iliyo hunu. Nyi wandru mlo harumwa kinyume ne ezi, kinyume na Azali, ngamwambao inu corona business, na ndrongoo na utsindza roho. Oliho ndanyi, ngamfikiri udje, uli usaidia mwano ne coronavirus. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji mze Ortega Live Adil, ngamdjuwa ndisa hele suala la mwiso husu le bungu linu lambwao corona. Kapvatsi ndro djo subuti yahane ko wade kautsi, sha pvala Mngazidja kaurongowa. Hamba bwana mngu ye pvuwa, yo djo mahala pvehaho. Apvo wade nguo sha waka inu ntsi yatsengwa he dini ya Usilamu, ze dua ngizo zindji, waka pvanu ngono apvasa rabu ngapvo shonga na utso, sha wanu kodju hau safkari za masihu sa shenda uhale mandza. Mwenyezi Mungu remo no rivolesa, mkauona tsika mndrongo za pvanu, sha tsisende tsika za ye hifadhwi yaho uso, ne hanywa, ne mbua. Yapvo kapvatsi mndru ulo kinyume ne ezi inu, djo subuti ambe wade wo kautsi, hau nu wade wa biashara. Wo mndru mminya ndrongo, wo mndru ikao katsi dhwamana. Kari amini ko wade nguo, sha alhamdulillah, nguo hafifu. Apvo nge heni hatua ya ukaya wo wade unu, wandru wawane nuo. Lazimu rishangiri hatua mandizo. Kanga mono, hata Ulaya, mahala pvambu ngapvo sharia, wandru lazimu shitehi. Juzi wa Komoro, wandru harumwa mahombe ya maele na dola. Wapariswa apvo, ni mndru hapvulwe manyu. Ye sirikali ha mapesa. Walu, ani, yapvo na mwile kasi wa Komoro si wanadamu wadziro, inu si wandru makhsusu. Apvo nge heni hatua ya wana no wade. Mimi upande wangu, ami yakini uka kapvatsi mndru djo subuti ambe ukaya wade kautsi. Wale mndru djo ambe ukaya inu biashara, apvo mwanadamu wape uka ukatsina roho. Apvo nge lazimu wandru wafanye ze hadhari na mamparu hena Mkomori, ni mahala yali warenge ze hadhari, yahose mihono, yadjibaye, yadjihifadhwi. Ba Mwenyezi Mungu yohifadhwi, inshallah taala. Haya, uhusu Raisi Sambi, pvanu, usha mze watru, mze Said Hassan mrehemu, izo Sambi yamwambia, ndo ukaya pvanu mi ntsuriya ye mahakama. Ngamriyo upeu wa mahakama. Hauka Sambi, eka mndru hafungwa, amrumihwa mahakama. Kazidja porele harumwa ulemengu ka mwanadamu hafungwa maha miraru bahi raisi. Yatwa shivani, yakeka mbilwe sha tungeza ya mfunga. Awe ka mbilwe, apvo nge upitswa mahakama. Apvo nge izo ritsahao. Shinu shiyengo sha mndru na mndru. Sha uzamba ndro. Wandru wadjina, waona ze nafasi zahao, za hula na unwa na uroha mbapvi. Wandru wavumbwa pvanu, ze Nurdin Burhani, ze Mamadu, baike wafungwa, wafungwa mundani, sha ngwaona nafasi za uranda, ngwaona nafasi za telefoni, ngwaona nafasi za ulaiki wandru, ngwaona nafasi za tatu zila. Sha pvanu usikitifu, utsoka we mfaume, yarume ntsi inu, ha adabu na mastehi, yasaidie mfaume uliyo. Kado mbili. Ndo mwaha 2006, wakati yakaura ntsi ze ezi, imwanya nda mwambia ka munihifadhwi tsinitambishe. No mwaha 2012, wakati yakautsaha ze ezi inu, imwanya Assoumani Azali, yenda yamfaria, yamtambi-tambi, uka nisaidia, msaidia. Wo ndo usikitifu. Apvo nge, kayiri umhukumu, rano mwatsi apvo yaole, ngamdjuwa uka imwananyasi raisi, nge mwali. Kapvadja hayirumbisha mndru Islamu na mndru Islamu. Wo mndru aridjuwao. Tsi bahi tsena yakaya ruhusu. Ukaya yapashia safiri. Yadja tsena yamziya tsi safiri. Ani, honu ngwanu kaka ushiyengo sha mndru na mndru. Yesha ya bezi mushikaye. Hauka wanu maraisi wayili. Wadjulanao. Warume ntsi inu. Pvwaha adabu, pvwaha stehi, pvwaha khushu ntse ila ya mwananya mndru na mwananya mndru. Shinu djo kandza ya tafsiri, djo tafsiri. Sha, wanu ngwa amini uka pvasa, shinu shiyengo sha mndru na mndru. Sha ntsi mahakama. Kapvatsi mndru atsudjuru ntsi inu. Wambu Sambi sha, mwananyasi Assoumani Azali. Hadjuru mndru ntsi inu rana. Sambi. Kapvatsi mndru arume ntsi inu atsudjuru. Apvo nge kangwa hukumulwa, una hukumulwa pia. Sha mndru atsitsungula mndru mdzima, haruhulwa udja mnyandrovi ulo nyunguni, hafanya ndrongo ikao, hena mndru. Pvanu hata wandru wazingiza raisi Assoumani Azali, watambia, sha kudjo kufanya udje. Hata wandru wamzingiza, sha kudjo kufanya udje. Apvo nge ridjo handza kwake mahakama, raisi. Uhusu Abdallah na Sabkia, no wananya, wanasabkia ufu. Yo, mtsindinde uka mdjo kahenda harumwa le baha, le behewa la kijeshi, reka no gendarmerie, reka voiture, reka kandani, ambe mdjo kahenda fungwe Abdallah. Mimi ngami ne silaha yahangu. E silaha yahangu, eka ngizo za manda bangu, karifanye manda. E silaha yahangu, eka ngizo za hamba. Ndo kanambi. Izo ndeze silaha, ndo izo zumia. Na sha ngami na yakini. Ukaya, inshallah taala, mwananyasi raisi Assoumani Azali ngudjo elewa, ukaya, hashile mipaka kibinadamu. Ye namna kenu sungu ishiliyo. Sha zinu za Abdallah, ne mwanamshe watru Sabkia, tasikitishao hambu na mtrume. Ngami na yakini ka ngudjo elewa, ukaya pvanu mipaka kibinadamu isa ishiliwa. Abdallah kadjafanya ndrongo kwa shivani, Sabkia kadjafanya ndrongo kwa shivani, sha watsaha haki, watsaha daula ya haki. Na msidjo tsaha daula ya haki mtru shivani. Na izo ndizo Mwenyezi Mungu anambia rifanye. Karudjo renga suala la sasa. Naam, ngamina suala kwezi. Mi uparwa na Sardine Abdou, ngam représenter radio ya le bavu la Mbadjini, hususwan mdjini Fumbuni, yambwao Sud Radio. Naam. E masuala yangu nge masuala mayili. Sha ama ila mwando ambe se ngamdjo buwa mbapvi ha uradji selon ne mahadisi ya Al-Ustadh Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Hena mne kaulu wandru wayadungao. Ukaya nusu yahatru si ma journaliste, au rambe minhum dami. Ha utsantsa wifu ya utsantsa mbapvi le suala linu, ngapvo twaramuo. Ha ukaya huzamba ndo ya uka nge lazimu Rais Azali Assoumani ya libéré Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Sha hunu, pvatsu, rendo buwa le suala runduka, pvanu e yafunga Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yaliyo prison, wetsi a Rais Azali Assoumani. Ha ukaya eka Azali Assoumani nde yafunga Sambi, ika ulazimu ike hamlibéré heze naswaha zaho madhwamana, no naswaha zaho wabaye ne madjomba na izo pia. Sha hunu rendo tunda rundukano, ngapvo yafunga Sambi, sha tsi Azali. Ha ukaya zambwa zindji, fikira zindji, na naswaha zindji za kifundi ngaresheleao izo Mufti al-Jumhuri ya marehemu Twahir bin Said Ahmed Maulana, yako hambia rais yahusu ye dini ya Usilamu ne namna mwanadamu ya lazimu yenshi. Ha uka hindri, zando tunda kwezi, ngamdjo huniswamihi kwezi ni, apvo le suala ngalidjao, le suala ngalidjao. Ha ukaya rendo tunda rundu kaya baada Azali ngazambisha uka etse nde yamfunga, sha ngambisha uka wende président Arabie Saoudite hena mna zambwao, handzia pvatsu za ki journaliste ribuwao, wadja une Mfarantsa. Djo handza ridjuwe le suala linu, hena mna rikena bahi yo le suala ilo. Eba, ngawe na mbapvi udjo ushinda ubuhulie wa Komori. Wafikiri yo le suala linu hena mna inu, ili washinde warambuwe. Uka kweli pvanu wo swandifu wa heza ndrongo zinu waye. Al-Imam Ghazali nde mwinyi ze ndrongo zinu, au inu funvu la ndrongo zinu djene kaungizo pvondze, ngazina ndao pvahe Al-Imam Azali Assoumani hapvo yaka, nge lazimu yandjie harumwa, yarume yezi, yake harumwa yezi, hauno kaka le suala linu yali funya kode, lilo ndele suala lahangu, nakandza nuzise. Ela pvili ngami harumwa ye upande wahe mafanya siasa. Ha ukaya, ye mafanya siasa hama ndizo hamba, kwezi, wandjia ndani wabaya. Sha badi Mkomori ngapvo tari mtsaila mba Mkomori muhara hufa. Kamna kutsolelo kaiba nenda bala tsentsira mwa mzinga, apvo tsitswe maesha hangu. Sha, eba kutsuona solution nyindwa djina ya uvira. Itso tsi nde maandamano yanu, ha uka Mkomori hazi yahe hura hufa. Ba kapvatsi ndzia ya ukaribire. No Mkomori yashinde ya, ha ukaya ntsu hamba ndapvo, haswa tandele bavu la Mbadjini, ngwa tabia uheze na uzo ntsi pia uhusu le suala ilo, hapvo yakaya, entsi hata pvasa katsushilo panga, haswa tandele bavu la Mbadjini kwezi. Ewa, marahaba mendji, apvo ngamdjo djibu ha ufupi wakati. Sha pvanu mtrangazadji, apvo lazimu ndo usema suala, sha kutsi kentsi na kutala zuzi na ubuwa zifikira. Apvo nge uhusu ye Mfarantsa ne Sundi, pvala Sundi pvwa ya mfaumisha kudja ha rais. Halafu Sarkozy, Sambi, yakana umavu mwelewano tumba mpaka baina heni Mfarantsa ne Sundi, zo ngarizidjuwao. Msundi haka mkaza manyu ndrondondo. Haka Sambi yetsi mndru ukarenge amri na mndru. Hafu, sha ye mndru ya djihantsi, hafikira na akili watwaniya, haka ufanya izo zaka maswilaha yaha, zahahe nentsi. Sha kadjaka ufanya izo maswilaha zahe Arabie Saoudite, hawu Mfarantsa. Nge zila ntsi nkuu za nafasi, zo uzoeya zo doruma wangu, zizoeya wafaumi, waheze ntsi djina wapia mweze mri zahawo. Ye Sambi kadjaka heliyo, haka mndru wa ukaya, hakana usubuti, na uwatwaniya na mdjituli wahahe. Ye Sambi ya hantsi, kwa kazo djo mhundra, itso tsi Mwenyezi Mungu amumbi. Yadje namna Mwenyezi Mungu azamba, kwa Kur'ani, kwa لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. Apvo nge, haunisa udhwamana, haunisa uwatwaniya, haunisa usubuti. Apvo nge Sarkozy ukaya Sambi yake shipvani, kapvo mrengo fungu wa Farantsa katsusaidia Sarkozy, ha uradji, uka Sambi ya roho, dje namna ka Isundi ba, katsusaidia, ha uradji, Sambi ya kuliwa, sha Isundi otsi ndo rume we Komori, Mfarantsa rume Komori, Komori ngasina rais, wambwa Assoumani Azali, ba ike ngurengo fikira na tsi ndro djina, ndro djina, sheka ye yakahandza, hadjo dja ukulie mwananya, hawu ya mhukumu. Ndo le suala lahaho, la handani, la pvili, uhusu mafanya siasa wahatru, no uhara walo no yo Sarkozy. Sha, mimi ntsina usubuti nambe ka ngapvo ndzia indru djina, harumwa ntsi ya unafasi ya itso tsi maandamano. Sarkozy Mkomori, ye ura hufa, na pvanu kena ukiri ufe, wende mbepvo ndra udjafa. Apvo ngo uhara wa hima dhwamana mafanya siasa, wa utie maraiya, ukaya, tsimwambia niko mna shughuli ya djukaya, harumwa dakika hisa. Ikaro tuelewana, mimi, harumwa fikira yangu, ntsi ya mafikira djina, ka ngapvo walo na fikira zindru djina, izo fikira zahawo, sha mimi, apvo ikao, tsielewe ka ngasi harumwa ngasi, harumwa ntsi ya unafasi ya, ye swilaha ya uwana na ezi mbi yapvo, ye swilaha ya uwana na ufujari wa ezi, ye swilaha ya uwana na malu na ezi, kapvatsi indru tsi maandamano. Maandamano ndo shiko usa sirikali yapvo, Sirikali nike mbiya pvo hata, mfaume naka upve hata, yani se mara ya umkaza uso, haramu kaparo shinda mara yi. Apvo ngiya pvo ndapvo ndi. Naam. Assalamu alaikum, ndo nisoka Mvubara FM, ranzi nga Mvubara. Tsikandza niuzise ulawana ne namna ka uzirikuru yapvo, epvanu, umuhimu Azali yarohe, au muhimu mabadiliho yahe yontsi. Hizo ikaya wandru wandru watanabahiyo ya ukaya Azali, wamsuka manda he hisa, hadjengeza manda, wakati ikaya wo wandru waono Rais Sambi haengeza mwaha, wakati ikao anikatwamba abadilisha isharia, djizo Azali yabadilisha. Ama ye question hususwani nda inu ye pvanu muhimu yarohe, hau yeka hashindi yabadilisha, hau yeka hamwishiliya nyinyi wandru wa opposition. Ili ze ndrongoo zendelee usoni, eba zizo tsi nde zilo muhimu nde mwendelee usoni, hau muhimu yarohe. Yo nde question ya mwando nakandza niuzise, ya pvili, eka itsoka lelo inu haroha, ngamuamini hau rambe wewe hususwani, ngamdjo tukuru wewe hususwani, he fikira wiremao, yaho wala, hau wandru wendji wairemao, ya wala ramba opposition waroha watrawa, eka udjo amini wandru hama nda wo waka wadjodja warume hau udjo fikira ya hau ya ukaya, yeka yentsi inu ilawa, wandru hama nda wanu watrende wende usoni ha wakati kao kwadjaonesa uwatwaniya, waka wabakisha watra. Shukran mze wangu Mvubara FM, ngamdjo wandisa ile suala la mwiso laho, so wananyasi, mafanya siasa, watrawa walo pvondze. Izo ndjo wambiya ndo uka, eka sisi rilo pvanu. Enamna umri unu riushelao, no Mungu ushelehao. Riudangusa, pvono subaki Ulaya waliyo. Sha tsombe kwa djuhungu, kwa djuhungu sa hende sayi. Tsubaki, wakati ula, wende na fikira zote chini. Haukaya, ngamza mbondro, ye daraja ntsi ya waswili. Heni mwana uyamba, mndru wa siasa, ya mndru wa bahati ya irumishiha. Hauka pvanu usikitifu, ndo tsuka wanu, walo Ulaya leo, wanu warumishi ntsi inu, wana nafasi ya siwa ntsi inu, watajiri harumwa ntsi inu, wahundre ntsi inu mana. Iwalele, iwatukuze. Apvo nge uka leo wambe ngwako Ulaya, wako pvondze, wawane na Assoumani Azali. Yapvo re waswili, na tsubaki, waliyo. Ngwaipvendza, karidjadjo subuti ro wati harumwa mbio ro waredjeze, sha, wo mndru nge kamba wona fasiri, kahwise yo ketsina mana. Eka riwana ne mvula nayo yatari mripoti, akadamano, wambe ngwadjao, yapvo ngwadjo warende. Wakomori warambua, ka wambu, kao, kwatsina mba watwaniya, sha ngwandzo shahula shipvihwa, wailwa shula, waileshe waula tabuni, wanikwa masupu, wandru waduwalisa. Uhusu le suala la pvili lahaho. Izo ndjo uhambia, lile pande la Sambi hau? Uka, est-ce que pvanu muhimu yarohe au muhimu yaendelee? Pvanu muhimu tsi ndo tsoka yarohe au yaendelee. Oye, Raisi Assoumani Azali. Sha, tsiyo henda, eka ngapvo wizani, eka ngapvo sharia. Na izo nde ze ndrongoo zaritaliya harumwa entsi yahatru. Karitsina wizani, karitsina sharia. Apvo nge mwananyasi Said Raisi hatsungulwa ha maha mitsanu. Yapvo wakati mwindji ya ushinda apange ntsi inu, alekeze le dima, wo ulozi, wo msomo, ze swarafa za mali na akiba, yawane ne mvinyo inu, ne le bange, ne shivura, ne ndrongoo zikao kabla zimu, yawane nizo. Apvo nge sisi, izo riremao, hauka pvanu mtumishiha, pvaka entsi udziro, sha entsi yeshileo maraiya, haupange maesha yahao. Sisi izo ramba uka kedja stahiki, hau ikao entsi inu imwandza, imtukuza. Hauka mdjo subuti mwambe neka harumwa wana, entsi inu yawandza, yawatukuza, yawalinda ndjema. Ye mwananyasi, Assoumani Azali kwatsende kadja bungwa. Hauka na mwesheleo ndo mwana woyi, hakolise, simame cheki, kabulisiwa, nusuiwa, nuvaziwa. Idja hundru bac, handja hundru bourse, ende Maroc, maha mitsanu, nafasi, master, hasomo Maroc hadja, hadja sous-officier pvanu, magari ya sirikali, majumba ya sirikali, nafasi za sirikali, hende mhuu wa jeshi, nafasi za sirikali, hadju hapvo hende raisi, maha mfukare kamili, nafasi ya entsi, ya mifereji, ya nafasi. Haya, halawa pvo, maha 10 ya kamili ya uvumzi, ha nafasi za sirikali. Tso iharedjei harumwa entsi. Kapvatsi mwana mkomori yahundrana no utukufu, ne masterehe za mkomori. Apvo nge mndru ahundrana mahaba hama ndayo, ikandzo renda entsi yahe nayi. Hauka, raisi katsu irenda ndjema. Entsi mwandza imtukuza na inguya. Nde mana mwambio nukaya, ye mwananyasi hataliwa ni dira. Apvo nge mhusao Said Raisi. Tsahu wakomori soma. Wakomori wahandza, wahutukuza, wahulekeza maesha. Hudja hudanganya entsi inu. Kapvatsi mndru amdzo bola, bole tsola hano mwananya. Hata riziki ivurwa. Kapvatsi mdru ulo mba hindru mtsana, mdru ulo mba hindru mtsana wo mdru mwidzi. Sha ula kufarira dukanu hale mdru pishe mba hindru pare mwananya wo bangweni, ya wo msiriju. Au mdru ngo bari pare mdru kazi. Mdru kwambi mdru mshuka fangu ati himna josi yapvo, shele jirani. Nanu mazinu kuzidi yo bwana. Ha? Apvo nge Saidi Rais. Kuna udjo hendelea, omdjumwa, omuda wa kaizo no Komori. Tafadhwali uyelewe, ukaya le 26 mai 2021, yapvo kutsi rais wahe ntsi inu. Tsaha ze ndzia ne ze taratibu, wa udjisuluhisha, ne Komori no Komori. Wasiya. Wasiya na ukaza kifu. Kwezi haukaza kifu, makalima yatru, montsi lo umishileni marahaba. Na umwambiani bo Komori ukana mke makini, ba ina shuhudu wahingi yo karibu. Mrentsi harara hanyu, bado mtsuandza mtsuwale mna zibo tasi, mnuidja kubo mtsana bahari nganyanyingura. Sha Mnyezi Mungu harambiya, si wandru maisilamu, ka yo uona haya. Kwa rumwa hahe, wa mhali ye mandza heli inu hawaredjeza marufu. Awo ngi pvanu ze dua. Kwezi watukufu wa Komori. Riziwombeleawo emiyo yahatru, emalaho yahatru, emidji yahatru, emabavu yahatru, entsi yahatru, kabuli. Sha ze ndrongoo zinu ngizo na saya na wakati. Ngamtsahao bo wa Komori. Mnyezi Mungu aritole mfaume wa. Pvanu haisa roha. Hoko hadja. Pvanu nisha hadja, sha si roha. Sha ibakisa saya na wakati. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji, nyi wangalizi mapvidja wa daula, yunane télé, Radio 5, harumwa mdji wa Fumbuni, ngarombo Mungu djala ngiza lila, djero nani, harumwa mipango miradjina, insha Allah, na urengeze shukrani zinu, rimbishini marahaba hanyu pia.